Góðan dag og hérna velkomin. Ég heiti Hrönn Harðardóttir og er lúnalæknir á Landspítalanum og hérna ég þakka kærlega fyrir boðið að fá að taka þátt í þessu hérna með ykkur í dag. Og hérna ég fagnaði að erindi dagsins eða og að það sé komið hérna frumkvæði til þess að vera búa til hóp til stuðnings um þennan sjúklingahóp sem eru sárlega fundist vanta í gegnum árin. Ég eins og ég sagði ykkur lúnalæknir á Landspítalanum og svona hef starfað mjög mikið við það að við greiningu og rannsóknir á sjúklingum sem eru með grun um lungnakrabbamein eða með mein í lungum. Og hérna ég ætla aðeins að fara aðeins yfir viðfangsefnið lungnakrabbamein áður en að ég fjalla síðan um þetta greiningu og greiningarferli sem að var sett upp á Landspítala og síðan fagna ég allri umræðu í rauninni á meðan meðan ég tala eða eftir, því allar hugmyndir eru að finna góða og við getum alltaf gert betur eða gert öðruvísi og sumir vilja annað og aðrir vilja hins einn og við þurfum að reyna að sinna öllum eins og vel og við mögulega getum. Lungnakrabbamein er algengasta krabbameinið hjá báðum kynjum á Íslandi á eftir blöðruhálskirtilskrabbameini hjá körlum og brjóstakrabbameini hjá konum. Og hér á landi eru það bil 150 mann sem greinast með þetta mein árlega. Þetta er graf sem sýnir hversu margir eru að greinast árlega per 100.000 og þetta er alveg frá 1953 og til 2003 og þið sjáuð rautt hérna, það nýgengi karla eða sem sagt hversu margir eru að greinast per 100.000 manns af körlum og nýgengi kvenna er hérna grænt litað. Og þið sjáuð að upp úr 1970 þá eykst tíðnin á greiningu meinsins gífurlega. Og við sjáum líka að það er hérna að fjölgunin er eiginlega hún er ekki að aukast enn meira og jafnvel er hún kannski að minga. Þessi glæra er fengin frá amerísku krabbameinssamtökunum þar sem að þeir eru með áætlun yfir fjölda krabbameina sem greinast í skipt eftir kynjum og hérna ég kíkti yfir tölurnar sem eru til hérna í krabbameinsskránni og sett inn fyrir brjóstakrabbamein og blöðruhálskirtilskrabbamein og síðan lungnakrabbamein hjá báðu kynjum og þið sjáuð að þetta er svona mjög sambærilegar tölur og þetta er Amerika og Ísland. En svo við vitum öll, þá er lungnakrabbamein alvarlegur sjúkdómur og stór hluti sjúklinga greinast með sjúkdóminn á útbreiddustigi. Það létust árið 2006 123 einstaklingar úr meininu og það eru í kringum síðustu ár 120 til 130 manns árlega að deyja úr þessu meini. Þetta er samsagt heilmikið heilsufars vandamál og stórt mál fyrir okkur Íslendinga og bara til samanburðar má segja að 10-20 einstaklingar eru að deyja úr umferðarslysum árlega og okkur finnst það rosalega mikið. Það er ekki hægt að tala um lungnakrabbamein og takast á við það vandamál án þess að tala um reykingar. En tíðni lungnakrabbameins helst í hendur við tíðni reykinga. Það er bara svoleiðis. Það er ólíkt mörgum öðrum löndum, þá er kynjahlutfallið óvenju jafnt hér á Íslandi, eins og í Ameríku. Við stöndum eiginlega svona upp úr. Ég var til dæmis bara á fundi í gær með hollenskum vísindamanni og þar kom fram hvað er mikill munur á kynjunum. Þeir voru að taka inn sjúklinga í rannsóknir og það voru bara 16% konur.
og ég spurði býtu akkur svona fáar konur. En þetta bara óvenjulegt og sennilega þetta þessi hversu ja tengt í hversu við Íslendingar erum fljótir að taka upp nýjungar og konur þær byrjuðu mikið að reykja upp úr miðri síðustu öld og hérna stundum hef ég rætt við konur sem eru komnar á áttræðisaldur og spurt hvað hefur þú ekki reykt? Nei, ég taldist nú ekki vera hvað svona, samkvæmis hæf þannig að það var eiginlega meira þú veist, algengt heldur en hitt og hérna en það samt svona óvenjulegt við Ísland og hvað þessi kynjaskiptingar jöfn með því að lækka tíðni reykinga hægt að hafa áhrif á tíðni fjölda nýgreindra lungnakrabbameinstilfella og á hérna síðu ameríska krabbameinsfélagsins þá segja þetta lung cancer is the most preventable form of cancer death in our society þannig að það heil mikið sem við getum gert Ísland leiðandi í reykingaforvörnum á Vesturlöndum. Það eru, við erum búin að ná því takmarki að einungi sem 18% Íslendinga eru að reykja, tæplega 15% eru að reykja daglega. Við sem að vinnum við þetta dagstaglega finnst okkur samt sjáum afleiðingar reykingana mikið og því viljum við gera enn betur í þessum málum. Ok, góðu fréttirnar, líka fyllt af góðum fréttum. Á undanförnum árum eru náttúrulega búið að vera mikla nýjungar og það er betri og minni inngripandi greiningar og stigunar rannsóknir komnar á markaðinn. PET-skan hafiði kannski heyrt en það heitir jáeindaskan. Það svona stigunar rannsókn sem að orðin útbreitt. Við höfum hann ekki ennþá hér á Íslandi. En sendum stundum sjúklinga til Danmörkur. Síðan óm speglanir, þær geta gert stigunar rannsóknir og rannsóknir á eitlum. Mun minna inngripandi fyrir sjúklinga. Síðustu missiri þá eru fleiri sjúklingar sem koma til greina fyrir skurðaðgerðir. Betri meðferðamöguleikar eru alltaf að koma fram. Bæði bætt skurðtækni, það eru að koma fram ný krabbameinslyf og síðan aðrir meðferðar möguleikar. Og þá sérstaklega í meðhöndlun æxla og geislameðferð. Ef að hérna, það kemur fram breyting á lúnamynd, þar sem að eitthvað grunur um illkynja sjúkdóm, þá fer fram af stað frekari rannsóknir að eiga sér stað. Við þurfum að greina vandamálið, við þurfum að meta hversu dreift vandamálið og við þurfum að meta hvernig almenn heilsa einstaklingsins til þess að geta haldið síðan áfram. Venjulega þá kemur þessi grunur um lúnamein fyrst á svona lúnamynd. Við sjáum hérna, sést hnútur í lunga. Það síðan staðfest með tölvusneiðmynd af lungum. Hérna sést meinið mun betur á tölvusneiðmynd. Síðan þarf að meta almennt ástand sjúklings, það eru gerðar skoðanir og sögu, hlustað á hvað sjúklingur hefur að segja, þegar blóðprufur, hjartalínurit og blástusbrá til þess að meta starfsgetu lúnana. En til þess að fá greiningu þá nauðsynlegt að fá sýni úr breytingunum, sjá hvers konar frumur í breytingunum sem sjást á lungunum. Hvernig nálgust við þessar frumur? Jú, við getum gert berkjuspeiklun. Berkjuspeiklun gerum við með svona speiklunartæki, eins og magaspeiklunartæki, bara mun grennri slöngu. Förum hún í öndunarveginn, skoðum öndunarveginn og ef við sjáum sjúklega breytingar þar, þá tökum við sýni. Stundum þá eru breytingarnar ekki tengt öndunarveginum. Þær eru lengra út í lungunum. Og þá getum við nálgast frumurnar og sýnatökuna með því að gera ástungu gegnum brjóstvegg með aðstóð tölvusteinmyndatækni og stingum beint á æxli þannig. Stundum þarf að gera sýnatökur öðrum breytingum og stundum ekki hægt að nálgast
vandamáli nema með aðgerð og taka sýni þannig. Þetta eru líffærin sem að við vitum að lungnakrabbamein dreifist til. Og samhliða því að reyna að fá greining úr meininu, þá setjum við að stað rannsóknir með tilliti til þessara líffæra til að skoða það. Og hérna, sem sagt, þessar rannsóknir haldast eiginlega í hendur við greiningarannsóknirnar. Og í formi frekari röntgenmyndataka eða sýnataka. Ég ætla ekki að fara nánar út í hér. Allar þessar rannsóknir, þær eiga sér stað eiginlega samkvæmt alþjóðlegum leiðbeiningum. Þó með hliðsjón af íslenskum raunveruleika eða þeim rannsóknar möguleika sem við höfum hér á landi. Og hérna svona dæmi svona ferli sem að við tókum saman sem vinnum í kringum þetta vandamál og byrtum í læknablaðinu. En hérna á hverju ári þá eru sem þess að stór hópur Íslendinga sem greinast með hnút í lunga og það þarf að gera fjölmargar rannsóknir eins og ég búin að sýna ykkur til þess að reyna að greina þetta og það vissulega erfitt óvissa og bíð eftir rannsóknum og niðurstöðum. Það veldur sjúklingi og aðstandendum miklu álagi og óryggi. Þegar sjúklingur reynist vera með hnút í lunga, til dæmis hjá heimilislækni hann tekur lungnamynd og það sést einhver breyting á lungnamynd sem er grunsanleg fyrir lungnakrabbamein, þá hefur heimilislæknir samband við lungnalækni á Landspítalanum. Myndarnar eru skoðaðar og það ákveðið í hvernig ferli frekari rannsóknir eiga að fara í. Stundum ákveðu við, heyrðu við, erum nú ekki viss, við skulum viss hvort að það sé eitthvað annað, við bíðum og tökum nýja myndir eftir einhvern ákveðin tíma. Stundum meðhöndlum við fyrst með sýklalyfjum og bólgueyðandi lyfjum, endur tökum myndirnar, sumir eru það veikir að þurfa að leggjast inn á lungnadeild, sumir sjúklingar koma til greina fyrir þetta greiningaferli sem ég ætla að fara aðeins betur í núna eftir og síðan getum við einnig gert rannsóknir á dagdeildinni. En hérna, þetta greiningaferli settum við upp árið 2008 og þetta svona fyrirfram ákveði rannsóknarferli fyrir þessar sjúklingar með breytingar sem vekja grunum undirliggjandi einkenni á sjúkdómi lungum og þetta var svona til þess að reyna að gera þessar rannsóknir svolítið hnitmiðaðar. Ekki þannig að ok, það voru pantar 10 mismunandi rannsóknir og sjúklingur og fór fram og tilbaka 10 sinnum og svo átt að hringja í hann. Aftur á móti þá náttúrulega svona fyrirfram fast móta, það svolítið svona rútínulegt en þannig að við þurfum að reyna að byggja eitthvað sveigjaleika inn í kerfi þannig að við getum svolítið klæðskera snýttað hverjum einum einstakling. Og það út af því að rannsóknir eru margar og það eru mjög margir starfsmenn sem koma að þá krefst þetta heilmikillar samvinnu og teymisvinnu. Og hérna svona er svona dagskema fyrir svona rannsóknarskema. Við erum með pláss fyrir 2 sjúklinga í hverri viku. Við byrjuðum með pláss fyrir 1 sjúkling en við sáum bara mjög fljótt að við erum að hafa fyrir 2 sjúklinga. Það sem sagt, í hverri viku erum við bara með fyrir fram allt árið búin að taka frá ákveðna rannsóknir fyrir hugsanlegan sjúkling. Og hérna það með innlögn á þessari svona 5-daga deild á Landspítalanum í Fossvogi og þegar búið að meta myndirnar þá ringjum við annarkvort í heimilislæknin eða sjúklingin sjálfan og skipuleggjum hvenær hann á að koma. Annarkvort getur sjúklingur mætt að morgni eða stundum finnst okkur betra ef að sjúklingur kemur kvöldið áður. Það oft meiri ró yfir sjúklingum því það oft mikil ógn og spenna sem fylgir þessum fréttum. Og við erum að fara að gera fullt af rannsóknum daginn eftir og hann situr heima og býður og ætli ég vakni svo ekki yfir mig. Kannski kannist við svona tilfinningu, ég myndi minnst kosti vera svoleiðis. Þannig að sjúklingar koma oft kvöldin áður, það eru hjúkunarfræðingur sem tekur á móti sjúklingnum, þann setur upp svona æðalegg og blóðprufur teknar og hjúkunarfræðingurinn fer yfir þær rannsóknir sem eru fyrir hugaðar í þessu ferli. Útskýrir fyrir honum hvernig rannsóknar eru og hann fær líka svona með nánari útskýringar á pappír hvernig rannsóknar verða.
Þetta gerist samt þegar hann kemur. Ef að það væri löng bið, þá myndi maður náttúrulega helst vilja koma sem upplýsingu til sjúklingsins áður, en yfirleitt þetta bara nokkrir dagar. Og það svolítið erfitt að hérna að koma þessu til hans á þeim tíma, kannski verðum við eftir nokkur ára og svo rafræna við bara skutlum þessu í e-maili þannig að hann geta aðeins undirbúið sig því að það að vita hvað á að gerast eða vita ekki hvað á að gerast það mjög mikil ógnun ok, síðan kemur læknir tala við sjúklingin tölvusneiðmyndir sem að þarf að taka stundum af lungum en yfirleitt alltaf að kvið og höfði síðan á sér stað öndunarmæling og í framhald að því berkjuspeglun þannig að sjúklingur búin að vera fastandi frá miðnætti kvöldun áður í framhald að því þá verður gert beinaskan og síðan loksins fær hann aðeins að bústa eftir alla þessa yfirreið og borða og hérna maður hefur oft svona velt fyrir sér og mjög margir af mínum kollegum voru svolítið skeftískir á það að maður gæti lagt þetta allt saman á sjúklinga á sama deginum. Okkar upplifun samt svo að fólki finnst eiginlega bara illu best aflokið. Það bara drífið af. Við viljum vita þetta sem fyrst. Og ég hef farið með fólk upp í háan aldur í gegnum þetta og það alveg ótrúlegt hvað fólk duglegt að takast á við þetta verkefni. Í framhaldi þá hérna í lokdagsins þá safnar læknirinn saman öllum niðurstöðunum sem eru komna fram. Stundum getum við ekki fengið allar niðurstöður en af myndrannsóknunum erum við yfirleitt komna með niðurstöður á rannsóknunum og hérna í lokdagsins þá koma hjúkrunarfræðingur og læknir saman með sjúklingnum og við reynum að skipuleggja þessi einhver með honum því að hann alltaf búin að fara í gegnum þvílíka rannsóknir allan daginn og svona mun allt hvað sagt var þá betra að vera með einhvern annan sem að hlustar með manni og getur síðan kemur maður heim og þá bara já og hvað og þá maður að fara mun eftir að segja þetta allt saman en hérna þetta viðtal síðan í lokdags þá svona ákveðið býtu þurfum við að gera fleiri rannsóknir eða þurfum við að býða eftir niðurstöðum eða stundum hægt að fara og skipuleggja beint og tengja við meðferðaraðila En með þessu ferli þá erum við svona að reyna að leggja áherslu á samfellda þjónustu, svona reyna að tryggja það að það sé sami læknirinn sem fylgir sjúklingi og sami hjúkrunarfræðingurinn sem að fylgir minnst kosti í gegnum allan daginn og að það séu veittar viðunandi og góðar upplýsingar þessar rannsóknir sem að eiga sér stað. Einnig erum við að reyna að tengja aðra fagaðlega. Það dálítið erfitt ennþá því að við erum alltaf í Fossvogi og krabbameinsdeildin hérna niður á Hringbraut og sálfræðingar og félagsráðgjafar sem eru mikið tengt illkynja sjúkdómum, þeir eru allir hérna niður frá. En við erum svona að reyna að gera okkar besta með þessa stöðu sem við erum með núna og vonandi breytist þetta svo í framtíðinni. En veita stuðning fyrir sjúklinga aðstandandur gefa eins góð svör og við mögulega getum og síðan vera í góðri samvinnu við þá sem taka við sjúklingnum í framhaldinu. Framhaldið, já, stundum það frekari rannsóknir eftir svona ferli eða meðferð. Vikulega þá sér staðfundur sem við köllum þverfaglegur lúnakrabbameinsfundur og þar sem að röntgenlæknar, meinafræðingar, lúnalæknar, brjóstholskurlæknar og krabbameinslæknar koma saman og funda öll tilfelli. Og við teljum eiginlega að það sé svolítið réttur allra sjúklingana að koma þarna fram því betur sjá auga en augu. Þannig að við svona tryggjum að það sé ekki bara ég sem að var glimti að horfa svona sé að ákveða einhverja meðferð sem sé svo kannski ekki rétt eða þannig að við reynum að skoða öll mál frá öllum sjónarhornum hvernig upplifun sjúklingana við gerðum svona könnun á því á öllum fyrstu sjúklingunum og vorum svona með heilmikið að spá í
Ætli fólki finnist það of stutt? Á ég koma morgun í rannsóknir eða of langur biðtími? Fólk að bíða of lengi? Fannst fólki erfitt að gera allar þessar rannsóknir á sama degi? Var kannski ekkert gott að fá niðurstöður rannsóknana en það fólk svona yfirleitt mjög sátt við þá þjónustu sem fekk í gegnum þetta ferli. Þrátt fyrir þessa erfiðu spurningu sem að hangir yfir fólkinu eiginlega allan tíman. Það fannst yfirleitt bara viðingandi biðtími eftir rannsóknunum fannst bara fínt að þeir væri gerðar allar sama daginn og hérna og fekk góða þjónustu á deildinni. Kannski þetta bara svo jákvætt fólk en við auðvitað viljum við fá rétt sín svör til þess að geta síðan breytt eftir þörfum. Ég held að svona ég fagnaði mjög eins og ég sagði áðan að það sé að koma svona stuðningshópur í kringum þetta þennan sjúklingahóp og aðstandendur og hérna, ég held að þetta sé mjög mikilvægt vægur stuðningur við hvort annan því að eitthvað sem hefur farið í gegnum svona ferli eða eitthvað konar svona lífsreynslu hann getur miðlað á allt annan hátt heldur en við fagaðalarnir og hérna, ég held að upplýsingagjöf til sjúklinga og aðstandenda um þetta ferli og sjúkdómin geti orðið miklu betri og á annan hátt í gegnum svona stuðningsfélag. Það hægt að vera með samvinnu við fagaðila og góður þrýstihópur og við fagaðalarnir fögnum því. Ég verið búin að dreifa hérna bækling við hérna það var gefin út sjúklingabæklingur í vor okkur fannst vanta bækling á íslensku og hann var gefin út síðast þegar vor undir ritstjórn Tómasa Guðbjartssonar prófessors í skurðlækningum og hérna það eru hérna bæklingar og fleiri hérna fram ef þið viljið taka með ykkur og hérna já fleira vildi ég ekki segja